2023 bisio Kerong Kokchapnokni chongbario batai Kanchanpurni MLA wngmani Philip Kumar Reang. MLA wngmani ulni simino luku hamkraini bagwi chongbarni swkang kok rimani a kokno supungnani bagwi kami kami berai nai tongo, lukurok bai koklam sawi tongo. Abo hai kheno sak baithani Bidhan Sabha amchaio kamini lamarok twini jwngjal wngwi tongmarokno o kok bothomorok tlangwi salchibai hangkorni DM eba hangkor pha bai malai koklam salaikha borom gwnang MLA Philip Kumar Reang. Khwnainaidi hangkor pha bai malai bobo hai kok saka. Oro media takhuk rok khakchangma yaphaio na. Sa siring chumo khe tini oro DM bai prai 1.5-2 ghonta malaiha, kauma salaiha. Kanchanpur ba side kendroni pa details nasingye. Khe bung phano kaham khe positive response riha. Aro bungno ang koyekta chithi riha. Bo chini Chandipur lama, Kanchanpur chi Chandipur lama ni twiye. Akhe abo paikhe chini Dosda to Anando Bazar lama twiye. Abono pho bungno sa khna riha. Je abo je kaham khe khenai man bo ye. Akhe PM Janman scheme pho kaham khe elaka o implement wngnai man bo ye, aborok pho sa khna riha. Aboni loge o te bangma chini Dosda block o staff short wngmo rok, kma kma nangmo rok, aborok ba mile no bung bai kaham khe no kok salaiha. Khe bungno keha aini point 21 ta demand kao je luku proja rok ano rimo. Aboni hisabo bungno yaphai riha, bo samungno immediately tanai man bo ye, akhe bung phano positive response riha. Asa kheo tini o bung bai malaiye kaham kheno kokma salaiha, bung phano kaham khe situation no bung mchiha. Aboni o bung ano kau riha je bini capacity o je msa je bung support khe mainai, bo development project no bung implement khenai, bung khenai. Hinkhe bo chini Chandipur lama, akhe Kanchanpur lama, Dosda lama, aborokno pho bung nainai sao. Hinkhe aboni loge ang bo nani media ni chini taha sanchumo khe miya khio thanai satham sabrwi swkango Agartala o ang bo Dosda lama ni twiye nini Honorable CM sir no pho, CM no pho chithi riha. Hinkhe bungno sa aro somoi kwrwi bo ye malai slai ang thaha. Arpho bungno chithi riha, aro chithi o bungno bo chini Dosda lama, Kanchanpur lama, Chandipur lama, akhe chini chini bo te lama rok, chini elaka ni je problem rok, abono pho sa khna riha. Khe bung ang bung bai malaiya phano je chini lama ni problem wng tongo, abono sai ang aro bungno keha chithi riha. Asa kheo abo bung chithi mai khna. Hinkhe bwskango asa kheo chwng lama block khe khenai jora sok phainai ya. Bo samungno kaham kheno samung tanai hinwi chungo. Khe aboni loge ang abo company HCL ni manager bai pho kau salaimo, bung saha je bo lama ni bo ye Dosda Anando Bazar ni bo ye tender baikhuk ha, tender ni process chole tongo. 11 tarik khe bini last date. Khe asa kheo bo molo bini tender riye khe aswk dropping kheye bo lama no tanai ma hiye ang asa kheo. Ang bo ye luku proja no sanchu bini jepho sa tongtho. Aini tangmarma ang tang to nang ta uanadi. Nangni je problem aini thio nang riphaimo ang abono nangmo nangmo department no nani kau suri tongo. Jora se sa naisingni nangnai. Mami khe jeba manwi pho pa manwi le tong tong le wng pai maya ba, ambo ye nang sa jora ma naisinai. Somoi su pai khe asa kheo pa nong thanai, ambo ye sa jom sini tindi. Bo tini bo lama rok pho abo nung sio, nang joto sio, bo lama CPM ni amolo wngmo se. Ambo ye se tini bo HCL rok pho brani miya pai ang bo se PWD pho tang maya wng tongo. Ambo ye nang sa jrom sidi. Ambo ye joto lugu proja no nano bo media ni siring chuo. Chwng Tipra Motha ye bubagra naikolmo bai, twithemo bai, jatini hampanda, ake elakani hampanda bai chwng habala khaksa.